Lason a political party amen ta APM pu mihong di. Komatlo pini ke kangpupon ke la pini itum sono Ingti Kathar. Amen te ne bup di amonit amen te nanglitum chinilo di. Lake isi poisa collection aphan chot, rat aphan palu aphan chot. Rat aphan palu aphan bor-ipiklo di. La Ingti Kathar koson amen ta ne ning ta ave, interest ta ave, ne ning ta chibi ta ingtungte lahai amonit phaltu amonit atum amen. Laso amonit aphan aphrang pen ta ne character lahai chini. 50 lakhs ladak Jagiroad pensi kepon. Neke hala anta chini, hala poisa nangthum pen tini sari din aphi ta ne khobor long he. Arlo arlo pen ne ta lason intelligence sources do, nangthan abang do do. Kheroni agari, agari ta. De, a number ta ne nai pu ta nangthan thek. Jongsi alangliphan nang challenge aphan bor-i la Ingti Kathar, di. Laso amonit nang challenge aphan bor-i pulote ne lahai ta mo paklangpo. Ke pini pen ke le lason tangka en hako ko aphrang pen tangka en-o ke laso amonit ke. Laso alam ne aphrang pen chini. Lasi lason amonit aphan ne, I don't give a damn, I don't give a fucking shit to this person pusi ne puji. Athema, I know everything about him. Arjidingpik pen nangton chini laso alam. Hotel ne pen ta chingpu miyong te di halaso ta tangka en. Lason athak alang abatai dopiklo, Tuliram Ronghang ahin pen kerapdun mate tangka kehangdam alang abatai batai dopik. Neke trust, neke trust ikam ta ave, neke aro trust, trust, respect, respect pe lason phaltu amonit aphan, dalal aphan ke. He's a big liar, deceiver, di pusi ne puji. Mane, isi apukhuri along he, ejon akethe ok do, anke laso ok kachitintin, laso pirthe along ne helo bon ok kethenei lo bon. Di, lapen laso pukhuri along ko-an ma ok do, latum ke ne lam si kroiji, ne kopima order pi, kopima ne kepu. Di, la social media along ningjeje alang ningjeje ason he. Alangtum lasonsi kroiji, lasonsi alang kachitintin, ne helo kethenei, powerful nei, ne helo ketheknei, lason ok lo pusi alang kachitin. Cheap politics, lahai keklem aphan bor-i ale ta ave, klem ta klemri, rat aphan paluri, lapen ne nang suggest lo, nang bekar amonit mati. Lahai ajoine si non nang lahai cheap politics lapen nang methang aphan kachejor mate alam pine ave amonit. Athik ave amonit pupu hedi. Lason amonit mati. Anuttin ne chinilo laso alam. Lasi nang suggest po, nang lahai angton iri rap la, Ingti Kathar, di, pine klem rong, hai bai rong pusi nang pupo. Kheti klem rong non, lahai cheap politics klem pen ale ta ave, klemri lapen nangphan nang follow abang ta avelo, nang koson amonit lo anuttin rat atum chinilaplo lapen mane jongsi laphan respect bomlang, follow bomlang pulote lake kilu atum lo pusi.